Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫулсерен Патшалӑх Канашне Ҫырупа тухать. Унта палӑртнӑ ӗҫсен 85 процентне пурнӑҫланӑ та. Ҫак ыйтӑва паян Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура хускатрӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам услама аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса панӑ. «Тухӑҫлӑ регион» проект ӗҫе кӗнӗ. Туризма аталантарассипе лайӑх тимлеҫҫӗ. Тылра пулнисен ӗҫ-хӗлне палӑртассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене нумай йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырура палӑртнӑ 167 мероприятирен 141-шӗ пурнӑҫланнӑ, ыттисене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев тӗллевсене пурнӑҫлани ҫӗнӗ ӗҫсене палӑртма май панине каларӗ. Чӑваш Республики чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне кӑтартассипе ҫӗршыв шайӗнчех палӑрчӗ. Мемориал патӗнчен халь ҫын татӑлмасть. 2023-мӗш ҫулта федераци хыснинчен тата та укҫа килмелле. Ӑна мемориал тавралӑхне ҫутатма ярӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗчӗк тата вӑтам услама аталантарассипе цифра платформи ӗҫлесе кайрӗ. Ҫакӑ предпринимательсене дистанци мелӗпех пулӑшу илме май парать. Авалхи йӑла-йӗркене сыхласа хӑварассипе республикӑра лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ку енпе ҫулталӑкра пӗлтерӗшлӗ 11 мероприяти йӗркеленӗ пулсан, Раҫҫей тӗрленӗ картти проект ҫӗршыври пур региона ҫыхӑнтарма пултарчӗ. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ те анлӑ иртрӗ. Хамӑрӑннисене пӗл форум тата ентешсен «Ҫӑлтӑр ушкӑнӗ» фестиваль нумай мухтавлӑ ентеше пӗрлештерчӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Юрий Марков.